Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak paniang gantang balanjuang, jatuah ka alam tigo luhak, pusako di Minangkabau. Jo sambah salam kami anjua rila, jo maaf kami mintak ukua di dangko. Kok talampau mamintak rila, nan jo maaf kapado niniak nan jo mamak, alim ulama cadiak pandai. Andai tolan sanak saudaro sado nan hadir di lingkungan nan ko. Ketek nan indak disabuik namo, gadang nan indak diimbau gala. Rapek tangah medan nan ko, saedaran Singgalang jo Marapi, salingkaran Singkarak jo Maninjau. Lareh duo luhak nan tigo di dalam daulat Minangkabau. Timpak ka badiri kami, kami sapantun anak ayam. Pagi-pagi kandang tabukak, hilia jo mudiak pai mangakeh. Nyampang kok lai ka kapeh, di nan ado samo barabuik, jo induaknyo samo mancontoh. Maklumlah dek mamak tantang itu. Kapala peniai dalam hati, pambayia kabua salamo ko. Ganti parentang rintang hati, pambayia kaji nan lamo ko. Kami tatiangkan carito randai nan banamo Siti Baheram. Tantang dari carito ko, sanak tantu ado salah jo kilafnyo, sumbang jo danggonyo. Ibaraik urang masak giliang bumbu batah haluih, kok ndak padeh di ladonyo, kok ndak asin garamnyo. Tolong dek sanak samparokan. Anak urang Padang pai maumpa banang, lalu dilipek, dilipek lalu. Dipatigo dilantang namonyo, panjang diputa namonyo singkek, ambiak sajo di nan baguno. Kabau gadang pandai lago, makan barulak ka parahu. Adaik pulang ka pusako, sambah barulak ka nan tahu. Sakian sambah dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deh, kama lah mandi ko? Urang kalian nan lai, kadang apo ko? Ka mintak pitih dapek. Mande, oh mande, kama lah mandi ko? Nak ka dibuang si Ujang ko, nan sorang tagak gadaian, ado manusia dalam hati. Bia nak sampai ka tanggalan. Oh, mande, kanduang ambo. Rumah tampak balandang ati. Pado wakatu iko kini, ati taniaik ka galandang ka nagari Sungai Pasak. Ka mande, Pak. Nak kanduang si Ujang ko, lai nak salah mande mandanga. Kama pitih ka mande cari, apo barang ka mande jua. Oi, kubah, gunak, jan galang juo. Rancak anak bataranak kabau jo kambiang, itiak ayam dipabanyak. Tapi, iyo ari waang pai bajudi. Rancak dek ameh urang basalang, licin dek minyak urang bamintak, badan sapantun alang-alang, kok tahagi badan talantak, paham waang sapinteh tantang itu. Oh, mande kanduang ambo, apo lai nan mande katokan? Nan indak-indak mande sabuik, mande mambilang kasiah di pantai, alah jarang mande baco. Nak kanduang si Ujang ko, iduik di dunia ko dak ka lamo. Mati mande beko nak, nan jalu bilang sampai, lah sirah panggalian, mande ka disabuik urang juo, kasiah ka buyuang alun sampai, usah diulang tigo luak, sarago taguak nan narako mananti, bapikialah buyuang tantang itu. Oh, mande kanduang ambo, usah diulang duo kali mande, urang alun duduak den mandanganyo. Nan kini itu molah mande, pitih nan den mintak, kalau mande nan den mintak, den bawa. Mandeh. Mandeh alun pai lai, Nak. Apo? Baa alun pai Mandeh lai? Dari tadi ditunggu lai, tapi kito tak ado. Indak den sangko juo, Rio. Pipik cinanduang mamakan padi. Indak den sangko ka baa nan ko. Pisau disaruang nan malukoi. Jan banyak juo ujuang Mandeh lai. Hei, tak piti pun tak piti. Amanlah kau mati kau. Urang galek gadang. Ah, ayo gambuik tu. Ah, betul. Buik. Eh, Buik. Ah, ado rezeki mah. Buik. Dekat je ni. Ah, Buik. Ah, aduh. Eh, bang, Buik. Dah dari situ je. Ini nama Buik. Ah, aduh. Kau dah push kan dia? Aduh. Urang nak lari, Buik. Ah, nak lari? Iyo, Buik. Banyak, Buik. Lalai lah main tu. Iyo, Buik. Tapi, Buik. Tapi, ai. Itu ada. Pitiang banyak datang mah. Eh, dah dalam bambu datang. Ah, angkut bunga mana? Eh, ini dia dulu, Bang. Ini kau jawab piti, Bang. Ada nak datang. Ka patang, ah. Apak kampuang sabalah tu, ah, manyuruah den manjago ayam jantan batalua. Eh, kambuik, kambuik. Baa, baa? Mun bilang lah piti ni, betul. Ayam jantan batalua yang keluar. Jo. Jo. Cewek tu. Cewek banyak ameh tu. Itu tu. Ameh banyak. Iyo, banyak ameh. Manolah dunia itu banyak. Dari mano handak anu? Sia bana nan tadi? Mako talamak bajalan pulang. Manolah ajo janyo ambo. Bari guru ambo batanyo, apo sabab karano baameh urang di dalam? Manolah dunia itu banyak. Lah lamo datang dari tarutan. Mako kini tasampaikan. Sarahkan sagalo ameh, oleh sayang di jabatan. Manolah ajo si Bangkuti, sasana ulu tak baguno, sasa kamudian pandapatan. Jadi topang daya setan jo, sansaro badan kasudahnyo. Urang si bilang kambing, bisa den nan malarang-larang, den barajo di hati den, den basutan di mato den. Kandak den pantang dak balaku, padang ambek den kurang sakik den, beko ang den bunuah. Ajo juki dangalah ambo. Kok ameh nan tak ajo mintak, indak tak kanai bari. Kok iyo juo nan dek ajo, angkahi mati. Ah, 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 mamati lah urang dah jo. Dek, mamati lah. Tak tahu lah kampuang mah. Iyo tu. Ah, ameh tu. Jadi tu, den ambiak amehnyo. Ameh tu. Ah, ameh tu. Jadi tu. Buik, kamari, Buik. Ah, tu. Nan kini mah, ang caliak urang kampuang, beko tahu urang kampuang tu. Jadi, dipanggia urang kampuang tadi. Eh. Urang kampuang. Oh, ah, jadi bubur nasi bayar tu. Oh, urang kampuang. Kambuik! Ayo! Deh, ado nan urang nan urang kampuang. Nan main urang kampuang ko. Alah, ah, baa lai tu, urang kampuang nan kamari, ah? Ah, nan kini mah, wak sakian mah, eh. Ah, nan kini lagi, eh. Jadi. Kambuik ko tanyo, ah. Ah, ampan di mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biak Tanjuang Mandeh Sukabumi. Basabar, ambo sasak-sasak, bariyo dulu. Kuat kaluar kapalo, rusuah bana hati beko, ampun diri anak nenek, dari kapatang jo babaliak pulang, indak ado kaba marinyo, mati nan indak punyo. Di Magaran anak denai. Biak Tanjuang Mandeh Sukabumi. Abiak usah capek. Urang pacah jalua. Kini baikolah di ayah, babagian di ayah, alunan sukabumi, bialah ambo nan mancari. Jikok baitu kato Tuan, sabalun malam hari bana, babaliak pulang dek dahulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manuang jua nan batuo. Bacapek hati baringan tangan, elok tagak subarang basiko. Ado kato nan ka ambo sampaikan. Ampunkan kami, Angku Kapalo. Apokoh sabab Angku imbau kami batuo? Elok tarang di ateh, biak sanak dalam kisah juo dalam dunia. Mano juo nan baduo, elok danga sajari-jari, simak bana elok-elok. Pado wakatu patang malam hari, kamanakan den Siti Baheran, alun juo babaliak ka pulang ka rumah den. Kini baikolah dek Tuan, tolong sampaikan ka urang kampuang, suruah cari Siti Baheran. Pado malam hari, elok. Ampunkan kami, Angku Kapalo, sabalun pindah dari Angku, kami ajuakan tinggi-tinggi, barek di junjuang nan di kapalo. Sabalun hari lai bana, bajalanlah kami dahulu. Biak kanduang manih Siti Maheran, tangih usah adiak kaluakan, indak dapek untuak sasali, suratan sudah dari nan dimaso. Kini, mano dek kito kasadonyo, elok tangguang karajo surang-surang, basabab dek baitu, kifayah. Aik ka bucu indak ka bubu. Malah dubalang nan baduo, bacapek kaki baringan tangan, elok tagak dubalang ka siko, ado kato nan ka ambo sampaikan. Baliak ambo satigo kapalo. Apokoh sabab kami baduo ambo imbau? Elok tarangkan buliah sanang dalam ati sajiwa kami baduo. Mano dubalang nan baduo, elok dangakan jaleh-jaleh, simak bana elok-elok. Pado wakatu kini, dubalang den suruah ka Surayo, etak karangan. Manuruik kaba nan den danga, ado urang bapitih banyak, baurang aneh iyo pulo. Jikok dicaliak dipandangi alun, udiak patang jo pagi inyo barambun. Pitih di ma nan ka inyo dapek, antah kok baheran nan disabuiknyo. Kini baitulah dek dubalang, elok dubalang di ateh sinan, buliah jaleh jalan nan ka ditampuah. Untan kami ambo kapalo, sagalo titah dari ambo, kami ajuakan kini-kini, bari dijunjuang di kapalo. Kok hari kini ko, bajalanlah kami dahulu. Banyak ameh kini, Buik. Iyo, iyo. Ameh banyak, modal apo tu? Iyo, Buik. Manolah waang si Buyuang Rambuik, lah tandeh kini tangan. Waang bajalan kini ka pasa, ang jua ameh tadi, ka bapokok kito babaik. Mamanolah aku, bajalan apo, iyo, manjua ameh babaik. Mano lah waang si Bujang Joki? Lah tadi kami mancari waang, di siko waang malah kironyo. Mamatilah, wak waang babaik datang. Antuk. Wak waang indak, indak. Kau ni, boy. Waang indak, indak. Jan panah pandang. Ah, dubalang nan baduo, urang cadiak ni nak. Bapulo dubalang ka siko, sia bana nan dubalang cari. Mano lah waang si Bujang Joki, apo tak ado waang mandanga, Siti Badriah mati dibunuah, harato diambiak kasadonyo, ameh diambiak tak basiso. Kini kaba nan didanga, waang sadang bapitih banyak, baameh baiyo pulo. Mukasuik kami baduo, hanyo disuruah ambo kapalo, mancari si parampok, apo lah waang nan baduo. Janganlah manuduah dubalang lah, kak kami nan maleh patah lah. Manolah dubalang nan baduo, kok kato jantan oncong ka lewati, apo bukti sia saksi, maraso kami nan mambuek. Manolah waang si Bujang Joki, kok indak ado nan mambuek, manga waang sampai bana, Nampak ka barangkali, Pak. Manolah dubalang nan baduo, kok baitu dubalang nan ko, ukualah langkah-langkah, supayo ndak dapek malu gadang. Kalau baitu kato waang, ang bukak lambang dari sinan, kami iriang langkah dari siko. Eh, ambo, apa, apa? Dek, dek. Jo, mati aku! Jo, mati aku! Nak kaluang si Bujang Joki, indak ang danga pitaruah mande. Siang malam mande manggalangkan, kini baitu parangai waang. Mano dek kalian nan baduo? Dayo setan nan kalian topang, asuang duduih nan kalian turikkan, kini tangguanglah dek kalian waraiknyo. Mano dek kito kasadonyo, elok tabok karajo surang-surang, buliah jaleh jalan nan di